Also, dat ieëschte is Blome. Haw ich d'r mit. Blome han 'n eeje Sproak. Den völt man ins in de Loak, is zo richtig ónge Doer, hölpe Blome in de Hoer. Hölt 'n Poes, Poes, dat is, wèt geer jao wat dat is. Hölt 'n Poes man in de Heng, is 't Paese jauw am Heng. Hört Zote, Klüre, make Vroe, un d'r Jerüök genau zoe. Hae is jao, deet man ins drop achte, krek wie 'n Zoemernaach, 'n zachte. D'r Herrjott woos schon, wat hae miek, wie hae zie in 't Laeve riep. Un jeet man weer ins durch 'n Vel, kump man e Krütz of 'n Kapell. E Strüsske och nao Häöm te drage, 't schikt sich, Merci ins te sage. Dat waor 't.